Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Angga Mesa, dan di video kali ini saya memperlihatkan di jalan seperti sungai. Ini di daerah Sidoarjo, teman-teman. Jadi jalannya seperti kolam ikan. Oke teman-teman, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke teman-teman, di depan rumah dipenuhi dengan air hujan seperti sungai. Ini di daerah Sidoarjo, teman-teman. Ini jalan di depan rumah seperti sungai. Hujannya sangat lebat. Ini berada di kawasan Japon, Panggreh, Sidoarjo. Air menggenangi jalan. Karena kondisinya hujannya sangat lebat. Hujannya sangat lebat, jadi jalannya seperti sungai, dipenuhi dengan air. Sampai ke sana. Oke teman-teman, saya akan mau ke bawah. Bagaimana kondisinya di bawah? Hei, mana Anda? Pol lagi. Obat itu mana? Zaman handphone gimana? Oke teman-teman, kondisinya sangat memprihatinkan sampai ke sini. Hujannya masuk ke dalam lompongan rumah. Teman-teman, kondisi hujannya sangat lebat. Oke teman-teman, sebelum selesai videonya jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Angga Mesa. Soalnya hujannya masih berjalan. Oke, banjir. Enggak banjir. Sampai ke dalam lompongan teman-teman.
Ya, semoga hujannya cepat berlalu, cepat berhenti. Soalnya genangan airnya sampai meluap. Jalan seperti kolam kolam renang. Ini jalan apa kolam apa sungai teman-teman. Nesa, oke teman-teman, cukup sekian videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Angga Mesa. Salam sukses selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.